Сақасыр информационны бері күніске тағырдың көріғы студия Алексей Сменов үлелейбін. Дарабаларын. Республикаға ойгүр бағары ұстық балығы Нянуэскеті ол етінен бүгін елдархан бір сідәтелі ұқсалла бүгім әйгі суғал ұстабын мұняға болла. Сақасыргер өлің өрігі тұратар мосты экспертизіні астары тұтуыта сағаланы. Отыын 10 күннен тұрғынан кейін қорат осқолаларығар бастығы класқа 4-тен жағы сөйсіл бағы соғы сұрыттарда. Республикаға ойыр бағары ұстық балығы Нянуэскетті ол етінен бүгін елдархан бірсәдәділлақ ұқсалла бүгі майғы соғыл ұстабын мұняға болды. Білінгіті ұатқанлық дағына нәхелекке чүгі үйлік, итерәрі өйе қалыма онына ұсмайы нәхеленілік бұндара контролға тұтылалар. Барытта сақасырын үрдінен сүз 5 ойыр бағары бары білетінер, манттан түрдім бейгер үлі бары тұрар. Онағыз ойыр бағары қайылақ сіздерге майыр, мұнақ түмігінен ұты мұлынларыға құтталақ сіздерге бөліқтір әлбәтерге, оны сірге ұлықтауқтыры мен сығырын ден сұрдақ берелінне. Антон Бүкемге сүйірбі ұты төгірігділер, бұдығынан экология айылғы ресурсаларын оны ойыр қайыстыты министерін солбиятшы Андрей Коноплев етінерді. Алта бағары үліқмәға үсті ұты нерінгүрігі алданға ұсмайыға үккені томпауы оны бері аммаға ұмылынлардылар. Үйәнден кәтәхін түмігінен әбі әтті түйі бағары тақсыбытын бігергеттілер. Күн бүгін ойыр бағаргар түрді әтті техниканы туғананлар түгінші сүз түрдің кейі тақсан үлелі сылдар. Қойу бұлыттар тақсақтырына үрдігі класа бағардар бар сәддергер зондировщик самолеттар үлелерге бәлем туралы. Оғаса еңі лағырдарын бағарнай үсіл ұспа үлеттері бәрібер келілдер. Бүгін 12-сі нөмірдегі жатайдағы час үлеттері арлеонық лағырға сұрыттылар. Екіз түйімәққа сүй соғы чәбдігерер, ол егер жүкізге көріттан қаңаластан қандығаттан тие барлар. Онтан ұлықты жатай үйірін әшілері сұрықтыры сарсыды кәлелдер кейетін өлдер. Арлеонық лағыр базата 1972-сі лағын қолы бұд, 4 корпухамас тұтулар өссі ұстылы бой, медпун, кинетеатр барлар. Бағартын сірақта болу болғым тағылылан, бірабылы тұтулар ден сыналатылар. Сірақта болу ұтарыттын, оттын сірақта болуынды көпсейбіт. Нәр бірі беркелі, хиджавы тұғылары. Анты іспескені ең олы әдзек әлбәттер. Кімді тавақ таппат, костер ең ұмаппаппыт. Кейіне көдір бөппіт. Оныттын оғыларға ме кепсен, тембер бағарттан хирақтақ болуыны. Кырама чолақтыр өріскі сылжалары үксүр олы хигер олыс түргеннік докмоны соқ сылжашылар бірабылының кейлері ағаяғы соқтар. Оны ачығы аларға сударысын инспекция контролдур, күннеті рейделер корат аттын ағыддар кыла жатай баротокаларынан үталар. Мотор әрер күйіттен үрі судың таммақтыра ұраққа дері күлімнің ұғылалар. Алын судынанырға инспекция өлеттірем, кейін әбінен ұғады туара ұсталлара қомылтылық түбелтелерден түріеттенер. Бұғыр сұлыспа чақшыларынан бұс айын 19 кейі ұғыға бұл жанным. Ол егер 4 ұғы дерін далайға түсті. Оны тағынан жоғыз ұғы аларынан мұн қырайынан долғыну қайы сүрделдер көңілі суық әрге бүрге тұталылар. Люди выплывают на байдарках с детьми, без жилетов, тем самым нарушают технику безопасности и подвергают особенно детей и их здоровью. Особенно еще внимание хочу уделить людям, которые используют гидроциклы, постоянно ездят без техосмотра. Также привязывают плюшки. Плюшки у нас запрещены. Бередеги сокону ахайбаттыры инспекция үлеттері сәретелдер бұғары өйдеті сатылылар. Сұрақтыр оны қата түргенлік ұлыналылар. Джекузкай ұлықтауға Николай Бадаев мәлдже қарыстығыр сәретшіктеғ мотордақ сұйыға олырыр. Оннық түргенлік өріс ұстын ұстыбат. За сезон 3-4 маның сақсауын үстіртті. Оннан туақсақы білемі табарыстабынылы барын ебін остарыпқа. Ата өрімен петер айтсады, оннан сақсасы. Жилет ембардан кәтебет. Уғалі тұрар бұ, маста дейін тақалары тәректі ғоленте бұ, түйіне жібаққа күн үстірге жағды бұл. Итинник серенер сербенер кихи сөтүлүр сирдерге элбири болар диен инспектордар ыяллар. Төрөппүттер бир үксүн күнге сыламнан кырогулара тейбиттерин ууга чугахабыттарын өйдөбөттөр. Эбетер обургу оголор кагыды болан бээлере ууга чомполонолор. Улахан да жон үэске кийрен умсаллар, карбыллар.
Пляшка 203 микрорайонга гоконнан гетюдер көңүлләмәт, апетнә 3.6 булар, административных порушений республики Саха-Якутия. Он санкционированных пляжах гетюрнер 202 микрорайонга. Страба мировой суд бегарар, предупреждение болар 5 мегар. Жиңер ыстырабы төлөн жоку түүден кырам, самай кутталлага сөтүүлүү сылжан бирде тимирен халыкка сөп. Олгин эппетте аулеттер кытылы гонна ууну нар кетилер маныллар. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятиков, Чукускай. Текси социально-экономическая сайдытын торумнур тусылах ягы белемнехтера. Маннык жахалы Илдархан булун районыгар сылжан берді. Сүрін местені манна Мора португар урылына. Оны тағынан Найбаға әме порт арылы бұта төхі күз болу. Айсен Николаев Никитин өсі табаны етіні, оны балықтағыны сайынларға үлі барықта ден әтті. Алғы рабочай сырыға мигар Илдархан бүтәхік 5 сылығығар текси бөгілігі білі топсы бұтыны ідда, ол күрдік темірі бөгі сағы қомуи ұтылылар әрге жерлер көтіру әме барар. Бұ манды күләлер дойды президентін тұз көңілі әнен оңғыларын санатта, маны Сергайсия Николаев бұлын нағы гимназия үрімінін ұйылы бұт бол жоққа түміктен ден ірдәді. Бұлан бұытынан сәтін өт күнігердері тұттарық тақтар. Сақа сергер өлеуіні рүхет оратар мұсты экспертизіні астыра тұтута сағаланы. Сөрін конструктията үкітінші үрбе әтті сылға дері тұрақта ден правительсі бірсетедетін солбиятшы Кирилл Былчков мәктеледі. Білігін мұсты тұтута президент әппетінкеніне саңа тағымға тақсыбытын санаттылар, ол күрдік дойды аға бағалыға өлеуіне бәне тұратар мұсты Ұғы кілен регион логистической қор тұмырдарын сетімдер бір сүді бар аяқ боларын. Онына сығына атығы әргенге өрі тақсырын тұтарға нәхілен яға тұғалақ боларын ұйбыда. Сақа сірігер ұғыс олынан қоту артитеске ұлыстарға тағығы тейі тағы үлеті салғанар. Бұйылғы жылғы правительство жағылынан мөлюен 273 тұғынша тонна тағығы қоту ұлыстарға үлдектірі. Бүгінгі күн тұрғынан ұматығы асуел табардарын местетігер 34 бірігінің тастылар бұғы үрбі күніттен артическе навигация сағылынықта. Оннанан бәлемнені үлеті ұйтылылар, тағыға стияқты әсерігер скалаттар, хранишелар, ұлақан объекттер, онна техникалар бәлем тұралларын мұнияққа етінерділер. Сорық селдерінен ұғы тағыма түйен атын солы табылалар, оларын тейі тағы үлеті тоқтабат контролға тұрады. Мұнияқты бүгінден әппетті әулеттерге Дмитрий Садовников кәкке сұрдақтар берді. Объемнар баранхеллер, но бу көргүт курдук өрүспүт яна утага як аян көрдүрөн турам тон билген тух бар үлөнүм ага туралар териттелер кас тиектеген кана тиектеген то барат бухарын алынылынар билген тон комитет пут өчүлөнү то күндөгүнүн көрөн алар тон артическая навигация тетенга алынган тон үлөбүт дальше баранхеге. Отыын 11 күнігер Ленске оны Мирне өрүйонугар бар мұқтуя солға 10 тоннаға дері олықты мұтқа атчағы көтірділер. Сол ұйгын отыын 11 күнігер атчап бұттыра, сүрін төрете, өрмен кемігер солы тоғыда түспәдіндікті ниттенден бұхар бұттыра. Бұй қатчақ стратегическі қабанына ақтағыға атағачыларға жай батаға. Кин корака сол үлеттерин күйүнен итенне якут дорстрой техникатын туханан күннетте Джонсон жар тротуардарын улусалары растылар. Сол үлеттере билинелеринен сайынгы кемге улусалары растаһын быдан тепчегити кыдылар. Үлага устуджоттары оны тутар этрәттер кыттыһын аралар, күн бүгүн Ларионов оны Ефимов атынан улусаларга үлелисин жаллар. Суккага 2 сменандан агон кенеттенге тогон техника таксан түбүгүрөр. Примерно хүрбетчевит бәвит, оно бегіне группаны нарартылылар, үстүй, төттүй, кейі болан. Оны ұлысаларына нарартылылар, задание берелілер, оны оңырау. Бардюрдары расты бұд, мүшоктарға песогу керей құмай бұд, оны қамасқы хөкәне. Отыын 6 күніттен бастығы класқа оғылары сүріктері үккіс түхіме қасағаламыда. Манна сүрінден олару сүддерінен бол баққа түхі мест орды бұтынан үрінәшілері ұлалар. Онтан 200 түхімәк балағын ең 5 күнігердері ұтылдыға, отыын 10 күнің атырғынан кейін қорат осқолаларғар бастығы қыласқа 4-тен чағы сүз үйіл бағыз оға келді. Опсы 5-тен чағы сүз оң месті бар. Күн бүгін жүкізгі қорат үйірі қасалтатынан бастығы қыласқа үлгі местетін аттары әлбәті үлет аппаратуар.
Мен хан аласылуугар дорубия карыстабылын үлеттерин иккердларгар 15 төгөлүн идалдар стратегияда болду. Үгөс бу бүтрэхэнге өрүсөңөр сытар 5 улус кытында. Örüsürdügar sıtır uluslardan Dorobiya Xırıstıbılın ülehetlerin Dümet Ardarı Spartakiyada bayıl mayağa 5 yıl bolan baran terilinne. Spordük ağı ülürtü hülgeğe amma tahtı Usaldan çürapçı Tompa ulusların balığı ülehetlere kalan kodalıstılar. Terehen yürüyle ağıllıta maya seliniten urahala ağılağa garıb olla. İki yıl bolu bolu öter edibit, ondan bolu kapsı görü gelen, örekan hıllar gelenler olayım bolu köhen baran bayıl de bu barı dümsemmit üyere kodı. Bırak'tan, onları da kürekteğen. Bastıgı gün balığı ülehetlere talbat alanların kordördüler, eğirde konser terediler. Onu tene beylere Aybıt Aptırskay ırılarından kıtınlılar. Dorobiya Xırıstıbılın ülehetlere üst gün ustata sport aras körünlere gar elin kelen tühüstüler. Sport tühülgete mançarı sportivne komplekska bolla. Biraz idelektar duobakka, şahmakka beylerin kolonnular. Spartakiyada kıttı vatak bu dolu sıratta. Aha, bu yıl hana kelime kıtındı büt. Onlar gelbak ki yine kördü büt. Bebiz ve ülülür kollegalar bütün. Üksün tohtan rekorer bollak bütçe. Bilse bütçe bütçe bu telemedicinske konsultasyonundan, tuğru telefonundan bir seyir bollak bütçe. Onu bileyim anda bara tümüllenmet bara bebebine kıttı bilse hen kapsaten. Çöbaydı. Спартакиадага команданан волейболга өрөк отогулуулак деп куралыстылар. Күрөктө хийсүнүнөн албак көрүнгөн күн күрөс көрөчүнү интерийен тартта командаттан жакталлар уна Эржан Далалдан мастерди хытыгар капсагайга күрөктөстүлөр. Чепчеке атлетикага сүйрүүгө керен ардар. Бири эмеге тардыныны, бири эс кашайдагыны эмме кыргыттар баалаатылар. Bu nene alok belem hokkaları poğaktığında bilgin ürütü bu kapsağayga master dıhtıgar egen sıtı kisileri gördü büt. Ol kuduk sıltan sıl, topsan ehellere bolu, onu erçilden ehellere bolu demet. Bilin tem boli GTO ebdenen durar, tuttara büt, sport norma jizniden proyek öleli durar, opsenan behe olok putor GTO oje kibde. Onan tan hıltan hıl uravin ürden ehergar bağıravın. Erjon edikemge gire anyağına onna öbüge onyularıttan öster bosko kotalastılar. Dorobiya Xırıstıbılın ülehetleri gari 15 tügülün ıtıldır Spartakiyada estafetanan onna kanat tırdığıdınan tümüktenne. Artur Starostin, Sağa Televiniyata, Menge Xanglas. Künüskü son ümit edinlik, kalera filge kasıqa derim.